үдү күнүнен күндү көрөчүлөр бит. Эхиги бужук ускай бирини көрөгөт. Бүгүндө биги устар бөлөк бит. Эски бериттен сайсары көл туунан бүгүн биги эхика кепсеп бит. Онун да бу историяны сегетен бу сайсары көл историятын оннотон айылга наукатын өттүнөн үйрети чинчи туунан бирихиндер як бит. Онун бигини кытта бирге болар гыдыр ыңгырап. Күндү көрөчүлөр бүт оттон бүгүн бирибитигер кыттыхар бу краю үйрөтүүчү Саха политехническая лицей тьютору Гея Семеновна Корнилова. Өтө күнүнөн Гея Семеновна. Өтө күнүнөн Евгения. Өтө күнүнөн көрөчүлөр. Бүгүн биги бу Саха херин бир ытык сиргер келен турабыт Сайсары көлгө. Сақа сиригер опсайынан күйілі өрістері, өріқтері опсайынан әбеден бігі ұтығылан аттығы бұд, және бағдарын сүлбе сақа сиригер бар сирдері оттары бүтінні барытын ааттарын бұхарытын сұрый бұта, сүнгеннәқ ұлхан үләне оңыр бұта бігі сақа нұротуғар бәлік бер бітәп. Оның бұллағына эти кини көрүүлөрүттен икки тугу көрүүнү кепсиякпин багарабын. Басадан туран сехен боло, 1935 жылга ол биха халларын кебиспит үйөндөрүн ырытыта, онун боллагына Эргис Георгий Стинович Эргис үйөнүгө олоорун сеп. Онун бу Багдамин Сүлбеманык ден багарар. Сехен боло бу сайсары көлге омогой эл омогой бай келен биле бу манна тумат сахалары олор буттар деген бахаралдар эбит. Ол тумат сахаларын үтүрүген келен манна олоксуй бут эбит. Хеп. Ол олоксуен эллей ба онтон омогой эллей ман омогой бай манна келен олоксуен баран бу икки хая иккердигер турар туймаада кочотугар сайсары көлге бу жачакчы үчүгөй өлгөм бай хирдег оттак дойдой биттен сөбүлөн манна олок сүйөр онна иетин атынан бу көлү сайсары көлден анан кеби хере биттен итиндик тух версия бар сеп онтон иккис буллагана ити тух бахарарынан кулубара багдарын сүйбө бахарарынан Сабарай бай ген кыргыз үйеттен ойогун сайсары котуну кытта оголорун кытта маннык токтон согуруттан бу коту үтүрүлөн келен ихен Иркутскайге бээте өлөн каалар. Онтон сайсары котун буллагана уулаттарынан манна олоксуйбут эбиттен эмне тух бир версия бар сеп. Онтон тылгы кийлер буллакка Эдуард Карлович Бекарский тылжытыгарды биги бара олоорор буллак бытти жа бир үчкө эмне фундаментальный сылы бардак бытти. Оннан олоорор буллакканы маннык Эдуард Карлович Бекарский маннык тем баарары бит. Сайсары ден, сай ден, сайылык сирден. Хеп. Онна этере бит. Саргылак сайсары ден. Бахаралар эбит ден бахарар ону келин жоллок жокускай ден тылбастан уча тылгар кубулуп буттар эден үчүгөй байдык суруй бута бар сеп ону буллагана те колобура улаата бу бихиги дой бу сайсары күөл бээте бу саргылаак сайсары улаата жол уята ден эрде мандык сүрактемит сир болор эбит бу эп онун бихиги буллагана бу сайсары оскулатыгар үлелир бу онда түш колага билинген Саха политехническая лицейге үлелен бу сайсары көлүн биги оголор сасай растыбыт сеп ону таһанан буланы биги культурный наследиенен проект бар сеп ону бу же сайсарбыт тугун сайсары көл тула оройону улусаларын историяларын оголор үйрөтөлөр сеп ону биги буланы край туга болар конференцияда болар сылнай икки сборник уже таккыбыта Аха, онно буллана оголор бекке кытталлар. Хеп, бэлерин историялар хүндагын үйрөтөлөр. Аны ол үйрөтөлөрүн таһанын нече этерим курдук. Манна бу көл кытыгытын биге эмне растыбыт. Таксаммыт сасай субутун ни коңгурум деп. Бары Хайсар школалары бу алтта школа бар манна Хайсар Хайсарыга. Ол оннон билген билгендер якпын багарабын. Басыгысов Аян.
кене икки холовра билеген үс класс көйөренер. Аны туран боллагана оннотту күрәктеги болар боллады конференцияга. Кене бу хайсары көлүн унна хайсары тайгар турур улсалар тустарынын историятын бекке хурыйбута. Хеп, ону тахана бекке хурыйбута нахан бекке комиске бите. Анын билегендер яктын багарабыт. Кене билеген бәтін бұл хайсырғы бәтін бұл мерзлоткаға олырыр. Оннатан саха политехинская лицейге үйренер болдыға де. Бірген аны аян басығы сафтың кәпсәте еқпіт, онтың күнді көрәшілер бігеге бұл хай фиргөлі бұл ағыз 9-10-2-10, 9-12 нөмерге бұл береге ме күттіға қытын сөп, еті бере қытын сөп, оның тұтатынатын еті күтігер бігеге құрыдары бере еқпіт. Өте күнден аян. Ага, дебен саха политехинская лицей склахан үрнәчтәгі нараз научный конференцияларге кыттанын ситихилерді яқын. Дебу сайсар күйлін тұхынан ұта үйретен, бу кенді турар сирин, отын үйрепкенде ол тұхынан дек әпсі үрегендер әрі көрәчілер бітігер. Бұлыр бұлыр кеттін көрәттәрі күйлік ұнна әрістек, оны үшей соларды сіздерге аңырылдырыз. Вот тогда бар коротер жалахты поварула. Беги уну и хебит хахай сразу с тобой. Терапитеринка силернен сайселеке лаус дерингады. Она эрге. Кни самый дерин сире алтаметре. История толока. Тыгын он алты сияга. Сайсары көлкеті тыгар. Әлбәк сүйе еттер аларымы тебет. Анан жаннар о атыгар сыннянар оны сетелер болбытта. Сас сайсары көлттен харын ұрақсадықтарына мен қанқылыбы сайын есківедіген велосипедтейбін роликтейбін. Мақталай әнде бұл күрдік бігі бұл оғылар бұл, наға жүгейдік бұл историяны, сайсар көлін өреті әжалара олыс кәрек сәбілләк аяңға мақтанабын, оны өреқір өсірдік сетейлері бағарабын. Мақталай әнде беревет салғы барын әр ол күрдік береветтігер білген күтті әр биологическая наука кандидата Максим Кирович Амосов атынан Қотуғылу Ленге Федеральный университетін естественной наука институтын экологияға, оны география салатында цена Константин Петрович Иванов. Үйтеу күніне, Константин Петрович? Үйтеу күніне. Жабу көлбіт қанттан сағаланары. Қая өттіттен сағаланан жа қай өттіөр түхәрі бұт ұғына. Табу шүйрән кәлерінен бұрхетінен өте көлбіт ол өте қақырас. Ягоста, тому нам Казан Манкал дивен, Красильникову сакатитен, ити не кенен тюер. Ити сюрена дивен, аналоген булер кебли у сюрер тому нам коча воллади, той мада коча тур бу биллер хос кул. Анам буллана тюрден чекуртен хамы так кастер кул тому нам бухита тахата жан доктора бу ити әрдеп бит қырай үйретеншілерге күттен түрін әттәққат. Қаңыл-қаңыластыраттын түгінің ең манна өшкен баян таян сыспай сыйла құрар моста еппі тағай дөділірі болар. Олан енден ұнтой бұл бөлінгі те тұруға әттәққа, тұрғынан көрін әттәққына те әлбі құлары ей баран тұрар. Бұл көртіла тұгар. Бұл құлары бұл бейі тұрар сербет. Оны те шелгелі ақсық соседен еті барды. Етінен ұрыққұтаттың қол бар бұл маңнан әме ацып көбәті бар бұта. Оны кім үйретен қағылауыды дейті қатты ұрыққаттан үйретілдер. Остория кейбіт тұлақ бұл қолғыры кедірметтер кендер. Бұры оны тұм жолан әттіққа мен бәң үйретен қағылауыдым. Еті әтті оны асылдақтың көлі үйреттер. Лаборатория бұл ягу бұллағы жетчоғын ол бейінен тәрілі. Енекен-кенекен жүркөп халай ачылақ.
да үйрәтти халам мәтал дигәнем бәмәт күрүгенә тәбин. Онны буллагына бу күл ене оты талта гектар тахтем булар ит оты талтактан такка. Тә диреңә тогып битен күрдек 6 метрлек. Әтәй бу менән рон ити хамы ул ки хаман һәр сиреннән ити хиди дигәннән диреңнәк. Сүрән булырым бу хитне. Бу күл ровна чыгчага таң күрдек ише такта. Икки тумыста. Итеп аюеттен көрдөккө. Аны билеген ике комус куталак херинен ике ине болду же бу жагысха урут студенттерин мунун комгон индер бе комбуттар эрете коллаборати китти ине кайырды. Аны тарам бу чүрян кийлер хайгыр туга бу манан кийип бите онун ике херинен таккарда бире боллагана ике аннара ал каландыры фиу сеги таккар бире боллагана те Дешнёва усаннан алрат ю херсептах. Он той дереби деген эти сюрян гарканал болар боллади. Бөленен тұрар, оны лаханны у кири тейін тоқтан тұрар. Он отто корат төхеннен олатар төчоннан кир хақ кирері әрбир. Ото дегенен эти билинген балахыннан көрдоққа корат у тахара дегенен барта көзлетке түхер. Аллах оны боллагына антой дереде бүй бөлененнер жылды улысалар бі деген ливневой канализация ден көен шейдуді ләвәкке бөленен қала түгеннерді хаған бейенне тұттыңғырын тағын еререр тағын. Оны бұла білеген тұрғына көрді қолымыратты бұ көлер астағына бастықыннан бұ дегенше 909 сылларға мерейхінен кереспалтмон боллатшынна өтчетауға Национальный историко-этнографический парк кентерлиде. Горисполком гинен олар үбүләһендәренән көрүләренән оннаттан туакан алдыбыта. Об основании генен оғыллар растаһын үләтте онны деп астыкы растаһын онны болбыта. О холовыра болды бу онны лелде хиттен бу маннык отчетын ороған. Предпроектные изыскания тенеп, холовыра ол бу үләтім гүнен көлі тэхэллулаға дириңе сөңүйте барын оны баарылан барын олканеттен жаол параекан оолулан де бу күөлө растаан эркири болар колбара бастыкы растаанга улахан өрүхү растыр земснаряд аттан наада улахан бубата үшөйдүлелебите ол түмүгөр аттан бу колбара бу набережный бүтүнүтө атсып каланбыта ол тугунан күөл тугунан онна болда ол ити комустак туак кетеганен бар Тох растамакка калбыта той жакка чачабетете ол земсаряк кыйын кампат. Эте ол үлелен барын же үлебетин оран дирин бетин утун бутулуктан тоогун үсүлдөр кеген дилби дигинен күлү утай кедде аны билли бите аттан дигинен изы бутугунан бүйтнан этерин бүйтнан загрязнённый. Си загрязнный деген бу. Атта кенин кетен күлү кеген тети тоогун үс тоогун беш сылларда аттан ары кемара ары болбута. Оттен икки сулакан түхүмөк ырастаан ити бохотурутаат олох болбут эти сайсыры күөл мостатын тутуу иинкемигер болбут анно ихи көрөгөт ити каатыскалабда баалар биле көрөк омтала хокус ила состем бар олон тугатынан ырастааннар ити комус кетаган кенигер бар тоон көл сөңүтүн ырастаабыттара оны көл кытытын делби ойлу каян ырастаан гавион инин ороннор Эти садкалякты шоссейны кенгети простыга барбыта, онна көркі тектер біле облагораживание дене, тротуар, лин оғылдан, бұл білеген қолыбыра көстер көрінгі олатчыларға оғылдан бітен тұрар. Білеген, бұл көрергі күрдік дегенен, жон қорат олақты оқтыр еген, хөбілен, хайынын, хүрюкен, дигинен хөннянан күлейден хасырды киэхэ дәріктанан дигинен бұл күхіннары бұл қолыбыра ысыбы бұл студенттері білеген өші қайырынан хүджалар, қайырлар, дөннер дағыны хайын ұнағар біле парусниктар, күттостар болан тұралар. Иде жон сынары хөннянары көр еген аджақайдақ, табығастақ местеға тұрар. Дигинен бұл күйлі сүрігірүйтін Олақ чөлігер түйерер болдар ұрыққы күрдік көмне. Сүйлігірдері біте болдар көл дағыны көріме дәрі рахыр етен дегенден. Оғда дағыны рас болып етен, онында жон хүнянырғар табығастақ болып тақтияны. Амыз жат оқ үлі ұйтылдың адыны бұл
Хотя были хамы, что лаханули это бо проточности были, урубку гор каналы чергать херите было так. И те дигне не пахпае убукердир, олихин лахата баратин бида, хавату пакка каракаралан по частям у эркемне огларгна только до канала дим было так. Он это бо корот кюллергер дигнен. Были ливневой стоки им быть не только гертуга. Это холовра руку. Хюреннер бардете холовра талайна, не им барар буллакана. Бардетинен олонны бараннер тюхеллерим. Эти холовра гальминке екентен мархойлаганан тюхен онны тиен растыр туонгору канады. Или холовра корот кире улахан эбэвитилер тюхене киттетини гиппатын курдыкоту. Руккуттан былан онны пар проектор даны дегенен барады. Руты гипроатхостен институт барады. Хиодерапиян халайналар бұтта дегенін, онына барта көрілді бүт доқтар. Оны сөргүтені, шөйді бұланнан, қаян. Оңыр доққа тоға табылды қой, табылдар бәу. Онаты бұл береген, ең қомығын, ең қаратық көңіретен қаян. Олы бұра Серкос Академия ұрып күті, ау студенттарынан тілбі қомығын оқсыр әті. Тонтуғата олақан туғана албата, конечно, гынан барантайын үйле барар бұлнайды. Онтан жабы үйнәйте, балыға көтері? Ататы оға әппетін, ер әттаққа көттік, ота балықта қоба да бар, құс тәтер үйір, егінен үйені көйір әтті бәйтін кені бар, үйер-күйер күрдік тұрар. Онтан жабы сұж, онлар егінде тәхөй өртәлері бүкілеттін, бігілен өртәлері болады? Аналы были тематы, не ентал быту на гидрологической практике, и на дембар, оғыларға. Олар оттан киленнер, кетен көрелдер, бейлері анализ еніланнар, дипломный проекторын, выпускной квалификационный лилерин, ин оғыралдар. Оланны оттан бейлерин көрелдерин, туан оғырлыққа хөвінин, бәккеден әтәлдер. Кынан банты ол туаққа тейпәк болады, әпті қолығыра. Олақан абсурдения қатя көрдүлдер. Горисполком мен әрпақ өбілі идеялары, генлері, олыққа келдері әлі парайы кейін оңырылылық, конечно. Ол оңыр бұттыратты бұл білеген, ол үйп қатшы ентейпер кейпәті бұлғы, оны қоратты дегенен бюджетін әпейрегенні көріп қанады біде бұлғы. Бұл қолығыра ғор каналы кені сүргіті, ғыннаттыны бұл. Кураты ландшафтына ең дизайн оңырон, үшей көстілі оңырон бәт бұл өте болна дегенен. Бұл олықтақ жандары ме ептейлері бете болдар дейін хана алақпын. Жан бәйтен хана атын әттіғана дегенен проект ең ұлы өтігер түхі бұл өте болна дейін. Онтан жа бұл хайының түхі олары онатын бүлі ұғы керейтеген қайдағы. Хотя бы деньги те хергелях кулеры на рубку хюреннен коловра шестокопка день рахтан кирелета, он то не те кири те хергелях кулеры уже почти кипят полна. Он на те дескат на рут воротокатта ну хочет там куталврета те красные кути день, он то и дербекке день хай хюрета, он бы день тохтан тро, день накатскала гада бара было, день на были мостаин то там коловра он на бомнер ескеннер, бомнер индень ескеннер были. Он на то бакаем баргайта мехтирет бакуллади. Анан сюркетилла то курати хинаге барита кето коловра бахайсараннара каландаршивжи диеккет тюртаккетеринне туага куртахаматтан юрдуктур. Анан баллана бараркия хок. Анан ите курат арда энтюспит хару тере барахтир етунан курканалка. Үлі дегенен онына барар, әпті дегенен үйін арастан бұстақ қағылары доңыру хата бұттыра, қайы хата бұттыра, дон тойдыра білі әтті оқыттан еңдері бейте болыдды, қатшылары тейбейте бейте бейте дұға дұғы. Онын тоқтан қаттары бұстақ тұғата оқ құртты күлелер таққалар ұрығар. Онтын де бұл көрі растағыңа, көрі растағыңа қолыбыра Тоа ги гинен бу бокраста на ден, бијека постојано бараш, бокулабра ден земли, ден води, он на тоа неки ги сас студенти таа ран суботникам го работал, а гарда студенти работал така, тоа институт термикот таа ларе на карска да бара було, он на тоа ги не
Оптимизация ген тема китака, катан көрүлөр элбак пай точкалары сократиген алдыр. Сократиген мыттыра аны окулак болын тагыста. Бара билим бу асырыда көлү улахан эти мүрү эбелери катан көрөчү станциялар билигин уактар. Аны эми һәр күтөк бары бите болу диханыбын. Олабыра. Хайдарагынан нинен кисер болады. Хайдақы олар ерін, нинерін, мониторингінар хамы ешей болыр. Антон результаты көрдірер. Оны онна мередаларға төхи болыр, олақ ешей болыр. Қолбыра әнті оқ олар етірерін білбәккәрі хайдақы ғаразу растан қаян керім бар еқіні. Нинен растыққа әппе болады. Онтон же бу биле историянды хегетен биле иннигер кесеп биччи урутманна тон сакалар түөл белән олор бут сиддере дием бит ити тугуна. Аттан биле ити ул деп битен курттук хака эс кохана бар ди. Учуга урурага ден дийнен ол шеи итергеген батта кайтып агастахир. Абы кочон энрик кийен ота ден элбек. Шеи канна бар мат мечер бего бухулка дед бахболар то хакан бая дигинен шүйхите болады. Онна тайыл хата карета гине. Антын билий олар ем бұл билий корат болан тұрдаға дейепті. Рукко туга экосистемалара ала хуақтар. Ата сүйрендерехін бір баллар. Анна тете холовра били аттарагар да били багдарин сүйбен ең ақтан ұлбыттар. Анна холовра эти билин зала район ден уркаттан бар булды. Хәп тахалыта аппан ор ден. Ол аппа үтүн билин тёплое озеро ден. Этеллер дигенен лок ден булды.
вот то ну карта хитте даганы амнык теплый болар хетте. Да я хамахта на бун, бүгүн бүжек кускай бириге кеттиб кеттигар, но тен улагатигер сити хилери вакарам. Вот я хамье, хетте там биринг дед бу байал кастар харстаулигар эмие улели канада, тери уйденье лохан солталак. Ага махтал. Не күндү көрөчүлөр бит биги бу бүжек кускай бири витигер бүгүн бу сайсары күл история тен. Экология тын тугунан бүгүн кепсетти бит онтон де бу сир бияка бу күл историческая солталах болор онун бу күл бүтүн сайсары күл бүтүн карыстыгын кирини үрөтүгөн онун үчүнчү ягын деген арабыт бу бириттен эге олус элбек интригине бүгүн багытыгер арыйбыт булуктакыт онтон көтүппүт буллакытна интернет ситемигер YouTube каналган ВКС кадин Бүгін әйқынан Лайтивит Евгения Арианова, оператор Арсен Степанов. Анығыз кефірге көрсек қадері.